Amen. Zipo Bangolo Ao Ana Nemo Bangolo Ao Ana Ana Nemo Ali Ali Zipo Bangolo
life. Ativi Nicholas, Ekpomi life. Edward Atu, Ekpomi life. Victoria Tosu, Elemiamtid Aduadu. Koku Amidume, Ekpomi life. Yochina Jedo, Ekpomi life. Evans Aziamo Mensa, Ekpomi life. Kofi Elom Klu, Etonam Klu, Kofi Etonam Klu, Ekpomi life. Joyce Agra, Le London, Ekpomi life. Evans Zikwi, Ekpomi life. Nomi loloto katani nyabito Yesu Kristo me. Leo katan wo de kaklimi le hajiji blema hajiji ya okata mela maune iran. Nyagbe okata doto hajiji omela nezu miape mokpokpo pakle miape yaira le pokpo pakle mfila siame. Ne Yesu meba ola brada ibonagbe wale be okata la nyano hajiji. Alo blema hajijio emetom weda ame okata jema so gome wanu kudom hayo Yesu Kristo tonami nye no mau kafum jita kle organ kle ni o manome ake ma ope gbogbo no domla nya no metom na de la si o joy nya be gede o le asio do da mo belupo Deo Dogorodam Kaba, Florence, Mido Katan Dogorodam, Nenyato, Atoto, Adonko, Blemamoji, Eleviere, the Yesu Christo Bencom. Madiato Osofo Mausizi, no Adogbera, Nenyato Wona, Egbeto Aquati, Ozo Dogbera Nena. Wala Yesu nyeda akpena gomejeje awenye yo edi ni wo gogoba ajiji pe gogo jenia je eye ni ejira eko wo nko papa nyele goglo no be na akpena e meke nyenya be na kukuo ma te asubo uta na me yo le agbea ne ko bukle kakafu no le tie ke no bi yo kata wo de kakli le tie ya e wo po jijo e kafu o plimira o me blo kata le asio na nya ba na hajiji tem jeri ko fe gri o tu fe na e hajiji tem wo tem mura fe grisi ke amo do to le se de fa agbo e gri mo kata o na mu le Yesu Kristo ko ko papa mara to le fe gri o na mu ba ko na ba se na mo fe gri o na mu fu ba fe gri o na mu wo na je na mu amesa ma Agbemavor na da mi tento bere etejira e to le ko la mejia musa se anya agbapetoloji e wa to ajiji ameklina agbapetolo kata ne ko la na afiko ko akwa to agbo ajejo papa no me ye ya na do me na na ko bro ta kafuno Agbemavor na ewe de na mu to Yesu Kristo ko ko mi to bere mi diale amen yo na pa ka ko mo jesi 0552 160 403 0552 160 403 Allo 0548 304 100 okay 0548 304 100 na yomiko akere nyang na dogu blema jinami amen